vissa av Öftkvenen hafið eftir mér. Ófriður ræðist út á hálendi. Settu því skóna ekki upp á borð. Heiðra skaltu föður þinn og móður, lertu góður. Þegar ég hugsa þig það var allt í móðu. Óljóst. Tómt rúm. Eins fáránlega að það hljómar, þá minnist ég ekki útlits. Segðu að ég megi ekki hafa rúmni. Ég minnist þín. Þá... Stelpur, þetta er nóg! Í guðana bænum! Hversu oft á ég að segja ykkur ekki verið að rífast yfir símanum? Hversu oft? Ha? Hversu oft? Erum við komnar? Nei, jú, það var að vera eða einhverstaðar. Herri, já, Íris kom í borðspil, en ég er samt alveg til í að spila venjuleg spil, eins og við gerum síðast. Já, það er geggjað. Ég var samt með hvað ætlaði að elda í kvöld. Já, sko, ég held að lambið verið bara mjög gott á morgun, þannig við vorum að spáði hvað ég voru pasta. Hei, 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 Fyrirgefðu, þú veist hvernig ég verð þegar þeir eru að trufla mig í símanum. Fyrirgefðu. Ég mun gera grínar, pottet. Fyrir hvernig andlitið leit út með upptornum tár. Hvernig buxurnar mínar pössuðu aldrei á þig, en heldurst alltaf uppi. Hvað er í gangi? Ertu að klúra þessu? Akkur er þú ekki úti? Akkur þarf alltaf að koma að eyðileggja allt? Hvað akkur ertu ekki búin að ganga frá henni? Hún vill ekki þiggja neitt. Tæknilega séð, þá þarf hún þess ekki. 220.000? Já. Ertu að grínast? Nei, og hvernig veistu þetta er búið að fara alveg nógu slæmur dagur þetta? Please, geturðu gert eitthvað fyrir mig núna? Því miður, það er ekki sem ég get gert. Gerðu það. Borgaðu sektina. Og þá farið bílinn tilbaka.